Waiho te tūpāpaku o Te Rina ki te tau o Otaiti, kei kino kē ake te tānoanoatia o te mauri o te toka. Koia te matū o ngā kōrero a Joe Te Kōwhai, tohunga ruku moana nō Te Arawa, i te rā tuawaru o te nohonga kōti ki Tauranga. Anei rā a Kereama Wright. So with the mid section of the boat coming up to the accommodation block. E arotake ana i ngā raraunga mō te kauhau matua a Ngāti Mākino ki te nōhanga kōti mō te Rina. It's more about the the reef and the ongoing destruction if if they continue to remove the remaining stern. Ko te matua o ngā kōrero e mea ana me waiho te toenga o te Rina ki te tau o Otaiti. Hei tā Joe Te Kōwhai ka kino kē ake te mauri o Otaiti i ngā pūnaha tīkaro para e whakamahia ana. A lot of the reef was being gouged out, brought up to the surface, and it was the salvage job to, to, to take the wreck. It wasn't a concern that the reef was coming up as well. My concerns are is the amount of noise pollution. He mātanga ruku hokohoko a Te Kōwhai, e 30 katoa ngā wā kua rukua e ia te Rina mai anō i tōna tīmatatanga i te tau 2013 nā runga i te tono a Ngāti Pikiao. Hei tāna ki te haere tonu ngā mahi whakapaipai, ka kino kē ake te toka. If you, you looked at the current weather patterns now and you took into consideration the workload that Resolve had on, and so their on days and their off days versus good and bad weather, um, you could be looking at 10, 10 plus years. E tāunuhia ana a Ngāti Mākino e ngā iwi whai pānga ki te toka me ētahi o Te Arawa anō hoki. Nā runga i te whakatau 1.2 miriona tāra, kua whakaritea e rātou ko ngā rangatira o te Rina ki te tatū te tono. As far as being a sellout, I very much doubt it. Te Arawa made a decision, and I, yes, based on my opinion, um, that was best for the reef and the current state of Maori. I rukuhia anō e Te Kōwhai te moana i tērā Wenerei, me te aha e mārō tonu ana ōna whakaaro. We're going to continue to monitor, monitor the, uh, the ongoing clean-up and uh, there'll be more dives to come. So we know that, uh, you know, we're comfortable with, with what's taken place. Oti ake e mea ana te Karauna ahakoa e whakaae ana rātou ki te tono resource consent, me whakawātea ngā para heke iho ki te 30 mita. Kereama Wright, Te Karere.